Nyuma ya antu aka ma Kimiru gukinya iriani ria Maua na kuruta kigongona kurua na mekarika ma antu kiuraga na njira ya kwigera runcini ruu, riu atongoria ma kindini ni maumiritie kuregana na itagaria riri. Matongoretue ni Musikabu David Mbogo, mariuga igongwana cia Kimiru ciabetukirwe ni ibinda na kiria kibatirie kuruthwa ni marumba gukurukira witikio bwa gwitika kwa ndamu ya Jesu Kristo mutharabani. Dennis Mugendi atumenyithie nkuruki. Nyuma ya ekuru bakuru kuthithia unture bwa kurita kigongwana iriene muciini Maua, batongeretwe ni kiroria umwe kuumania na makarika ja antu arume bathatu korokera iriene riri. Nawe Askofu David Mbogo wa kanisa ya JLC na nthumba ingi bariuga ni barathithirie maromba nterene iu cia iriene, untu bakwira Amiru na antu bangi bakathingata unture buu bwa igongwana. Indi kiria kirio ni barumirire Jesu Kristo, tontu niwe kigongwana kiria giaitirwe kiri kia muthia na gikurukite igongwana bionthe. Tutibati gucokia mantu ja kienyeji, mantu ja traditional kiri mantu ja Murungu. Itwiji kwithira kwina mathabau, altars, na mathabau jaria jomba kwithira jagioperate, rimwe na rimwe jagatuma jambiria gwitia sacrifices. Na mathabau jaijo tukuuga atiri, riitwene ria Jesu, kinya ikeja kwithira jari mathabau jokiritwe imbio, iriene ritibati kuuraga antu, ritwire au, ritoraga antu ringi. Antu baria bomba kwithira bagita bungi bagwa ku ni accidentally, na ringi kana muntu aoragia akagerwa ku. But this time round, ikwithirite gukioneka antu bakugwa ku na gutonya ku, na ikio twijite kuuga atiri, tutibati gucoka traditional, tutibati gucoka kuthithia mantu jaria twathigia tutije Jesu na tutije Murungu. Itubati kwithira twina misingi ya kumenya kwina Murungu, na into biria twathithagia riria tutaija Murungu, biria twaritaga riria tutaija Murungu, tukarita mburi, tukarita ng'ondu, tukarita into bibingi bia kuthithia kigongwana. Biu biakurukirwe nontu i Jesu. Jesu araritwa kigongwana kimwe na kia mwisho. Guti igongwana bingi tubati kurita. Kinya ijia, kinya product, kinya into ja into bietu bia imera. Tuja kurita ati twita bio kigongwana. Biu bikuruki ni igita. Tubati kwithira tugita riitwa ria Murungu, riitwa ria Jesu, na tharike Jesu niyo itung'anite. Kwou ndenda kwira kanisa ya Kristo, na kwira Akenya, kwira antu bonthe, tutibati kwairua kana tutwika nandi itukwairua ati no mwanka tucoke kimirene kenda Murungu oneka. Gwikunika na nguo na gukara uria tumba kuthithia mandu indo jonthe, ti kwonania kwina Murungu. No mwanka twithire tukitangaza misimamo ya kanisa, na kanisa irungame na misimamo, tutikeja gutuika kanisa ikambiria gucokua na ara mundune. So, antu baba bakuuga no mwanka tucoke na ara kimirene, tutiucokaga kimirene. The church is saying no. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.